mantap. Lockdown dia lur, gerakan dia yo, wih tuh. Bujair doang dah guys, strike. Wih mantap tuh. uh, Sedang sakit mah. Tuh, wih mantap. Wih keren. Keren cok, Mujair. Wih tuh. Tuh mantep oi. Nah, biang. Tuh, wih, strike guys, well. Pokoknya mah mantap. Biang. Keren ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sumping ke channel Inco Olat Day. Anu mana abdi saya sekarang ada di pedesaan perkampungan berlokasi di daerah Kabupaten Lebak. Di pinggir di belakang rumah nih ada sebuah kali balong bahasa Sunda nama. Jadi saya ini mau ngusep mancing. Lauk nage menang melak ya diusep gitu. Berkesel. Tonton terus keseruannya. Jangan lupa bantu di share, di komen, di like, di subscribe, oke? Siap. Wait, hampir disetut guys. Wih, hampir. Wih. Wih, mantep guys, menang tuh. Well, mantap. Lockdown dia lur, gerakan dia yo, wih tuh. Bujair doang dah guys, strike. Wih, mantep tuh. Sedang sakit mah. Tuh, wih, mantap. Wih, keren. Keren cok, Mujair. Wih tuh. Tuh mantep oi. Nah, biang. Tuh, wih, strike guys, well. Pokoknya mah mantap. Biang. Keren ya. Mulai lagi.
Rada ribet ya lur ngusep bari megang kamera mah. Min sanajan doang gitu ge orang resep dina ngusep teh. Selagi yang pada hobi mancing, teruskan hobinya. Kebahagiaan itu enggak mewah, ku ngusep bagi tos bahagia sederhana. Satu, dua, tiga. Doang tadi pan menang ya, pacakan biang. Strike nak. Tuh, set 1 2 3. Wih, hampir guys, hampir dipacek deh. Hampir. Tuh antang nata, no oping. Kamera dipegang sama tangan kanan, pancingnya tangan kiri. Tuh 2 tilu. Mana ya? Oh, nah, buru ikan, gerak dimakan lagi ikan, gerak atuh. Tuh, asup deh, menang deh. Yeay, hampir guys, hampir. Belum beruntung kali ini lur. Mantap, guys, dipacak tadi laukna. Strike nggak dapet nih. Mantap. Tuh, wih, sejuk pemandangan. Itu ke sono pesawahan. Lumayan. Ini rumah teman saya. Belakangnya nih saya lagi mancing di sini. Sono itu perkampungan seperti biasa dan ini pesawahan. Kita lanjut mancing lagi biar mantep. 1 2 3. Rahaunnya encan ye can anu ngakan deui sieuneun kitu urut tadi beunang. Satu, 2, 3. Kita tunggu kawan. Tuh. Wih. Geus dikelekep lur, antangna. Coba ngalagakeun doang. Tuh, mulai tuh bergerak lagi, langsung lagi. Baru juga mau disetrek. Masih ada nggak ya umpannya? Wah, masih ada nih. Deh, mulai. Menang, hampir dilepaskeun deui ku laukna euy. Aduh, seru sorangan bae yo, babaturan lagi makan dulu nih. Belum beres makannya. Tuh.
Hmm. Hmm. Tuh mulai tuh. Oyag, oyag. Ontang na oyag. Ontang na oyag. Ontang na oyag. Ditarik lagi itu tuh deh. Segera di iya euy dilagakeun keneh. Oyag-oyagan guys. Mantap. Gara oyag deh. Ikan juga pintar ya. Dia tahu bahwa ada makanan juga. Nah, masih dilagakeun tuh oyag lagi. Oyag deh. Oyag deh terus. Oyag-oyagan terus. Oyag gerani kan. Satu. Wah, belum. Mau disetrek nih belum. 1 2 3. Oyag deh. Oyag deh. Oyag deh. Mantap, mantap. Hampir geus leungit antangna. Trek ngait kana bibir lauk nanya. Resep wah loba bacekan. Ayo tuh terus. Oyak deh tuh. Oyak deh tuh. Iya, mulai tuh, mulai orang setrek deh yo, mau kebel yo. Mulai. Ulah gara disetrek antep keuneulah. Kayak dipacak nama lamun seueuh antangna. Oke. Aya keneh ieu. Aya keneh. Mulai. Pacak lagi. Pacak. Pacak lagi. Mantap, mantap. Tah, lagi dimakan nih. Ayo terus. Nah, bawa menang. Wih, menang deh itu. Well, pokoknya mah menang deh itu. Wah, kore banur daletik tadi mah gede ya. Wih, keren. Wah, ayeuna mah dong sepat ya. Nyaho nila. Can apal kana laukna euy. Mantap setrek, bro. Wih, keren. Tuh. Mantap, kawan.
Tuh. Mantap. Keren pokoknya mah. Keren pokoknya mah. Tuh. Wih. Mantap lur. Tidak mengkhianati hasil. Kita selama tadi nunggu udah 2 kali setrek luar biasa. Well pokoknya mah. Mantap. Ikan apa ini? Kurang tahu saya mah. Yang jelas serunya itu loh bikin kita pohok kanan naon. Well sekali di setrek mania mantap.